Nyuaj siab dhau li os cov phooj ywg. Cov nyiaj npaj los nce siab tag npaum, nyiaj dollar los nce siab tshaj plaws li os. Tiam sis yus qhov nyiaj hli tseem nyob li qub, kev noj kev haus tseem nyob li qub, kev siv nyiaj siv txiaj rau me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv tseem nyob li qub, nqi dej nqi fais los tseem nyob li qub. Nyuaj siab kawg nkaus li os cov phooj ywg. Tej zaub mov noj los nce nqi tag li os. Hais tias nce mus nrog nyiaj npaj thiab nyiaj dollar no, ces cia li kim tag li tiag. Es nej puas nyuaj siab zoo li kuv thiab os cov phooj ywg? Yog nej nyuaj siab zoo li kuv thiab no ces pab kov like kov share mus rau ib tsoom phooj ywg, es peb yuav sib cog sab laj seb peb lub neej yav tom ntej yuav mus xaus zoo li cas os ib tsoom phooj ywg.